Terima kasih telah membantu merawat channel ini dengan menekan tombol like dan subscribe. Tinggalkan atensi di kolom komentar. Samalam sidin maatur kitab, kita buliki lah. Sidin maatur kitab di atas samalam. Partama, lantaran kitab agama ini memang luas, seperti lautan nang dalam dan balapis-lapis gelombangnya dan kadada akhirnya. Maka disuruh sidin kita, nang dikaji itu nang paling panting aja. Lalu disusun sidin. Partama, nang disiapakan kitab cagar dilajarakan, Mukhtasar Syekh Abi Syuja, yang bangaran Al-Ghayah wat Taqrib, nang dibaca di Darussalam kira-kira sampai wayah ini, yaitu napa? Napa? Al-Ghayah wat Taqrib. Napa itu ngarannya itu? Ini ulun nang kada ingat lagi. Al-Ghayah wat Taqrib ni matannya nih, Fathul Qarib. Fathul Qarib. Nah, itu. Jadi kita tuh belajar nih tuh, tak? Al-Ghayah wat Taqrib. Dulu manukar kitabnya. Cagar dibaca lawan guru. Nomor dua, Bidayatul Hidayah. Adapun Ghayah wat Taqrib karangan Abi Syuja Ahmad bin Husain Al-Asbihani. Adapun Bidayatul Hidayah yaitu karangan Imam Ghazali nang Malayunya disusun oleh Syekh Abdus Somad Palembang, dibari ngaran Hidayatus Salikin. Itu bisi kitabnya, ta. Bagus saja nang Bidayatul Hidayahnya bisi bahasa Arabnya, nang Hidayatus Salikin Malayunya bisi gasan balajar. Jangan dibaca sarongonan. Karena bisa tasalah cetak, labihan bisa, kurang bisa. Nah, itu. Lamunnya labihan, babahaya. Guru ulun bahari bakesah. Ujar guru ulun, kesah labihan. Nah, ini kita kada balajar. Kan wahini kan banyak kalu buku. Urang bajual buku di pasar, banyak kita nukar buku, nukar kitab, baca sarongonan. Bisa-bisa cetakannya labihan, bisa cetakannya kurang. Jadi jangan, harus baguru. Nah, contohnya di dalam kitab situ ada hadis Nabi, "Innamas shalah bil qur." Hanya saja sumbahyang itu dengan tenang. Jadi Nabi menyuruh kita sumbahyang tu tenang. Lantaran kitab hadisnya nini dimakan gagat, salah, salah. Lantaran kitabnya nini tadi, anu, nang manulis takurang titik sabigi. Salah ulun, salah. Nang manulis takurang titik sabigi, lalu bacaannya, "Innamas shalah bil far." Maknanya napa? Hanya saja disuruh sumbahyang itu membawa tikus. Jadi urang nang membaca itu pabila handak sumbahyang cari tikus dulu. Ini akibat buku nang kada dilajarakan, dibaca sarongonan. Mun kita melihat buku macam-macam wahini imung pang lah, tapi amun kita lihat kada baguru, nah ini nang bahayanya. Bahayanya ini nang kita nang rasa ada baganangan, busiah salah. Kan namun baguru itu kitabnya insya Allah kada labih kada kurang. Nang kedua, pahamannya bujur. Sebab guru urang nang ahlinya. Kada mungkin sidin memberi pahaman nang salah. Mun kita mamaham sorong, ngalih ai urang alat kada cukup. Nang kedua, guru ulun bakisah di dalam kitab hadis Nabi. Nah itu. Habbatun sauda syifa'un min kulli da. Bermula jintan hirang obat bagi semua penyakit. Lalu urang ni membaca kitab. Sakalinya kitab tu kada balajar. Dimakan gagat, lalu titiknya batambah sabigi. Lalu maknanya, anu bacaannya hayyatun sauda, habbatun likulli da. Anu apa, syifaun min kulli da. Bermula tadung nang hirang, obat bagi semua penyakit. Jadi inya lalu ai betetambaan, penyakit napa aja diobatinya lawan tadung. Pada mati urang karena napa? Karena wisa. Nah, itulah dua macam guru ulun bahari bakisah, supaya janganlah kitab kada balajar. Pertama, Ghayah wa Taqrib, ini fikih harus ada dan harus ada bisi sanadnya, mulai guru kita ka guru sidin, ka guru sidin lagi, sampai kepada pangarang, yaitu Syekh Ahmad bin Husin Al-Asbihani. Harus kitab itu ada bisi sanadnya. Jadi supaya guru ini maambil lawan siapa? Lawan ini. Nang ini pang lawan ini. Ini lawan ini. Nang kaya sinapang jua, senjata pistol. Ini dari mana? Oh, dari anu. Dari mana? Anu, sampai ke tokonya. Itu tokonya pulang. Anu di mana? Di sini. Siapa nang ampunnya? Si Ijai. Ijai ini urang mana? Sekumpul. Sekumpul itu anu, siapa bupatinya? Si anu. Harus ada surat bupati. Memang bahwa Ijai ini guru. Nah, harus ada pulang surat situ Kapolres. Nah, itu. Itu pulang naik ke atas, ada pulang surat Kapolda. Hanyar naik pulang ke Kapolri. Hanyar Kapolri pulang menaikkan, lalu jelas bahwanya artinya senjata pistol ini, nah, bujur-bujur hak milik Guru Zaini. Karena memang ada, nah, susunannya sampai kepada nang semestinya. Itu jadi sanad tu perlu. Nomor dua, Bidayatul Hidayah, karangan Imam Ghazali. Ada sanadnya mulai guru sampai ke Imam Ghazali. Nah, nomor tiga, kitab Azkar, karangan Imam Nawawi. Nah, ini bacaannya bacaan-bacaan aja. Nih, bacaan itu, bacaan ini. Nah, ini harus ada sanadnya jua dari guru sampai ke Imam Nawawi. Nah, tiga sudah. Nomor ampat, kitab Minhaj. Ini fikih. Taganal ini nih fikihnya pada tadi, karangan Imam Nawawi jua. Nah, itu Minhaj sabigi aja. Wa syuruhahu, sagala syarah Minhaj. Syarah Minhaj itu di antaranya Mughnil Muhtaj, ampat bigi. Sabiginya dua jari, ampat bigi. Harganya kira-kira ya kada seberapa jua, paling setengah juta. Dibaca nitu ta. Nah, ini anu Ghayah Taqrib kada bisi, Bidayatul Hidayah kada bisi, Azkar kada bisi, Minhaj kada bisi, Mughnil Muhtaj kada bisi, macam apa? Maka handak alim. Sanadnya ada pulang bisi. Ya ka Minhaj ada sanadnya sampai ke Imam Nawawi. Ya ka syarahnya ada sampai ke pengarangnya. Kemudian nomor enam, Risalah Syekh Abdul Karim bin Hawazin Kusyairi nang disebut Risalah Kusyairiyah, dua jilidnya, sajilidnya kira-kira sajari setengah. Nah, itu. Nah, harus ada sanadnya pulang dari guru sampai ke Imam Abdul Karim Al-Kusyairi. Gitu. Karena ini Risalah Kusyairiyah adalah perpegangan nang wajib kalau kita handak mamarakakan diri lawan Tuhan. Kada kawa amun kada mamakai kitab Kusyairiyah, sabab ini patunjuk jalan. Di jalan itu kadang-kadang jalan sini kita harus membelok, jalan sini harus menunduk, jalan ini harus cagat. Itu ada petunjuk di dalam suluk, dalam perjalanan menuju Allah supaya sampai. Nah, di antaranya nang kada boleh tidak, bahkan jadi pegangan urang saduniaan adalah kitab Risalah Kusyairiyah. Bisi kitabnya, balajar lawan guru, ada sanadnya. Di antaranya lagi adalah kitab Nasaihud Diniyah karangan Abdullah Haddad. Ini harus ada jua sanadnya dari guru sampai kepada Habib Abdullah Al-Haddad. Di antaranya lagi Kitab Awarifil Ma'arif, nah itu nang di pinggir Ihya, itu nang kedelapan. Karangan Syekh Umar bin Muhammad As-Sahrawardi. Ini harus ada sanadnya jua mulai guru sampai kepada Syekh Umar bin Muhammad Sahrawardi. Sebagai, ya kan motor tu kan, napa ngarannya, SIM. Nah, SIM boleh membaca dan membacakan karena ada sanad. Kemudian belajar Quran pulang. Nah, ini harus ada sanadnya jua pulang. Ikam belajar Quran lawan siapa? Oh, lawan Guru Nasrun Tahir. Guru Nasrun Tahir belajar Quran lawan siapa? Lawan Syed Amin. Syed Amin belajar lawan siapa? Lawan Syekh Anu. Syekh Ali sampai kepada Allah Ta'ala. Ada sanadnya jua Quran ini. Limbah itu pulang, Quran mahajatakan tafsir. Kalau kita handak mentafsirakan, ilmu alatnya kada cukup. Mbah macam apa? Membaca tafsir nang sudah disusun urang nang ahlinya. Lalu, wa min ahammi ma nusyiru alaika bihi minat tafasir lil Qur'ani tafsirul Imamil Husaini ibni Mas'udin Al-Fara Al-Baghawi. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau Qurannya tadi sudah pembicaraannya apa? Itu berapa kitab sudah nang disiapakan tadi, banyak tadi sampat disebut tadi. Sudahlah. Kemudian, di antara nang paling penting, kan jar sidin tadi nang penting-penting kita nah, nang penting iya tadi kitab-kitabnya ditambah lagi. Nang kami isyaratkan kepada engkau dengan dia dari tafsir-tafsir nang paling banyakan di dalam dunia ini, tapi nang paling hebat adalah tafsir nang disusun oleh Imam Husin bin Mas'ud Al-Fara Al-Baghawi. Fa innahu, maka kitab Baghawi atawa tafsir Baghawi ini lima jilid. Sajilidnya kira-kira dua jari. Tafsir Baghawi ini, fa innahu umdatun fi tahqiqi dzalika. Maka bahwasanya tafsir Baghawi umdatun, perpegangan urang saduniaan, fi tahqiqi dzalik, pada mencari kebenaran tafsir Quran. Dzalika, dzalika tafsiril Quran. Jadi tafsir Quran itu nang paling benar dan paling diperpegangi semua ahli tafsir adalah tafsir Baghawi. Akulah melihat, nah, di bapak ya aku model kaya sombong, tetapi terserah ikam aja menilai. Tafsir Jalalain itu kebanyakan bilang semuanya maambil dari Baghawi. Tafsir Baidawi dari Baghawi maambil. Khazin dari Baghawi maambil. Nah, itu. Dari, banyak matinya ujar sidin, tafsir Baghawi ini umdatun fi tahqiqi dzalik. Perpegangan urang saduniaan pada mencari kebenaran tafsir Quran. Jadi bertambah pulang, kalau nang di atas tadi 15 biji kitab nang disiapakan sudah, nang cukup lawan sanadnya, bertambah pulang tafsir Baghawi. Nukar tafsir Baghawi nih, lima jilid. Balajar pulang lawan guru nang ahlinya. Sanadnya ada pulang sampai kepada Imam Husin bin Mas'ud Al-Fara Al-Baghawi. Wa qad kana sadatuna wa salafuna alu Abi Alwi yuharriduna alal qiraati fihi jiddan. Dan sesungguhnya semua sayyid-sayyid dan urang-urang nang wali-wali daripada katurunan Alwi. Nah, kalau Alwi ini anak oleh Ahmad Al-Muhajir. Jadi, semua urang habib-habiban, semua urang wali-walian nang katurunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liwat Sayyidina Husin, yuharridun, memaksakan Alal qiraah, atas membaca, fihi, pada kitab tafsir Baghawi, jiddan, dengan sungguh-sungguh kepada murid-muridnya. Jadi harus mengerti tafsir Baghawi. Kita pang bisi aja kada. Nah, jadi sudah jauh dah. Kalau urang habib-habiban nang bahari, nang di Hadramaut nitu, nang dibacanya dengan basungguh-sungguh tafsirnya Baghawi. Karangan Husin bin Mas'ud Al-Farra. Nang di atas tadi semunyaan kah urang Hadramaut kah? Nang Abi Syuja, Bidayatul Hidayah, Azkar, Minhaj, Syarah Minhaj, Risalah Qusyairiyah, anu, Nasaih Dunia, Awariful Ma'arif, Ihya Ulumuddin, Quran Hafal, tafsirnya Baghawi. Wa huwa, si Baghawi tadi, jadirun, semestinya, bidzalika, bidzalika tahrir. Memang semestinya dipaksakan diri kita ini untuk membaca tafsir tadi. Kama qila, sebagaimana menjadi kata-kata urang. Ainuhu fararuhu, wa syahiduhu isfiraruhu. Coba kita maknai dulu. Ainuhu, bermula zahirnya. Fararuhu, menunjukkan atas dalamnya. Ainuhu, ay zahiruhu. Fararuhu, yadullu ala batinihi. Itu menurut lugat. Artinya ada tadi limbahnya nahu, lalu apa, limbahnya tajwid, sorof, nahu, lugat. Ya. Ainuhu menurut lugat zahiruhu. Fararuhu yadullu ala batinihi. Jadi kitab Faro, kitab Faro Al-Baghawi nah. Nah, luarnya sudah menunjukkan nang di dalamnya daripada hebatnya. Wa syahiduhu, bermula bukti keasliannya. Wa syahiduhu, bermula bukti keasliannya. Isfiraruhu, cahaya kuningnya. Ya, ujar urang bahari, tanda kitab agama yaitu kitab kuning. Urang bahari ini kalau, ya kalau. Nah, lalu macam apa kata-kata ini? Nah, jadi syubbiha tafsirul Baghawi bizzahabi. Ditasbihkan, diumpamakan tafsir Baghawi dengan amas. Nah, itu. Coba amas itu. Amas itu dilihat luarnya menunjukkan bahwa di dalamnya amas. Sebab luarnya itu napa? Ya, amas jua. Kemudian menunjukkan bukti amas ini bujur asli, warnanya kuning. Adalah amas hilang, hirang? Kadada. Nah, itu. Ini pujian bagi kitab tafsir Baghawi. Ainuhu fararuhu wa syahiduhu isfiraruhu. Lamun kada balajar ikam lah, pertama, anu, apa ngarannya, lugat. Nang kadua kada balajar balaghah, mati ikam membaca ainuhu fararuhu, syahiduhu isfiraruhu. Nah, apa pahamannya? Matinya ada alatnya. Pertama lugat, nang kadua balaghah. Ini tasbih. Wal yakun laka matlabun fima amkana an tatluba min kutubil adabi. Tambahan kitab nang musti disiapakan gasan balajar lagi. Handaklah ikam, jar sidin, mencari sedapat mungkin, yaitu balajar kitab-kitab ilmu alat. Nah, ini ilmu alat gasan membaca, memaham Quran, hadis, dan lain-lain. Ilmu alat. Kan nahwi, seperti pak nahu. Nah, wal lughati, bahasa Arab, wa ghairiha, sorof dan lain-lainnya, mantik, Nah, sarakalian usul fikih, usul hadis, usul tafsir, belajar tuh. ولا تكرهن المطالعة في كتاب مقامات الحريري. Dan janganlah engkau kada katuju. Nah, ini ditangati sidin. Jangan ikam kada katuju. Itu kata-kata sidin. Jangan kada katuju mamutalaahi kitab Maqamatil Hariri. Al-Hariri ini ngaran ulama, yaitu Qasim bin Ali. Sidin mengarang kitab bicara isinya nahu, ngarannya Maqamatil Hariri. Itu ngaran kitab. Kira-kira dua jari lah kira-kira. Kanapa jar sidin, wala takrahan, jangan engkau membenci karena pian kitab ini inya anu syair, syair dan ngalih banar. Jadi matinya jar sidin jangan nyawa benci karena ngalih. Kita biasa kan mun ngalih sudah dah indah aja. Nah, jangan, jangan, biar ngalih jangan. Tapi pabila ngalih supaya jangan benci, ba'dal uburi fiha ala syaikhin. Sasudah engkau malalui membacanya si maqamat tadi atas guru. Guru nang mana? Yubayyinu laka ma'aniyaha. Guru nang menjelasakan ia kapada engkau maksud-maksud nang di dalam kitab Maqamatil Hariri tadi. Inya lamun kada baguru kada kawa ikam. Ngalih banar. Kira-kira guru-guru nang ada mengaji di sini adalah bisi kitabnya Maqamatil Hariri. Ulun dangar gin hanyar ja. Syukur jua panjang umur mendangar. Cobaan jakanya mati kada mendangar lalu. Jadi mun sudah mendangar bapikir-pikir ya mencari. Mun sudah mencari bapikir-pikir ya balajar. Sebab ini penting nih, penting, nang paling penting, penting, penting jar sidin. Jadi kada gampang urang nang alim sidin nih. Kitab aja cukup, gurunya cukup. Duit pang, nah ini nang kada cukup. Fa innaha, maka bahwasanya kitab Maqamatil Hariri, mimma i'tana bihi salafu, daripada kitab nang sangat dipentingkan oleh orang-orang soleh, wali-wali. Kan jadi pian tahulah, kadada wali Allah Ta'ala nang bungul. Samunyaan wali Allah Ta'ala tu alim. Kitab nahu nang paling ngalih nih. Ya, sidin mengerti. Qala Syekh Ahmad ibnu Ujair. Ujar Syekh Ahmad bin Ujair, Maqamatul Hariri tobaqul halwa. Itu antara lam lawan waw tu pagat pinanya cetakan kaya pian ya kah? Yaitu halwa. Bermula kitab Maqamatul Hariri tobaqul halwa, seperti ceper yang penuh dengan makanan nang manis-manis. Ceper baisi makanan nang manis-manis. Tahu lagi hantam terus, tapi manusia anu terkena kencing manis jadi kada katuju. Wa qad jarrabna an-naf'a wal intifa'a biha. Dan kami sendiri, ujar Habib, apa ujar Habib nang mangarang kitab anu nih, nang mangarang wasiat nih. Nah, ujar Habib Ali bin Hasan Al-Attas, aku sudah mencoba. Pertama, an-naf'a, memberi manfaat ke orang lain. Wal intifa, aku sorang pulang mengambil manfaat malewat kitab Maqamat tadi. Dasar bujur. Waktu malajarakan itu nah, aku jar sidin batambah paham, muridku paham jua. Mintu. Jadi bahasa urang Banjar sini babarkat banar mintu. Nang sudah alim ganal kan mambaca nitu batambah ilmunya. Mintu. Itu samunyaan ujar guruku adalah karena kaikhlasan hati si pangarangnya. Wa kitabil milhati. Kan tadi jar, wala takrahannal muthala'ah fi kitabi maqamatil hari, ya lah. Wa kitabil milhati. Dan janganlah engkau kada membaca kitab Al-Milhah. Lahu lil Hariri. Karangan Hariri tadi jua. Ini isinya nahu jua. Ngarannya Milhatul I'rab. Adalah bisi mandangar gin hanyar aku jar. Nang ada di rumah tu jar Jurumiyah haja, itu gin kada ingat jua di mana kaandakannya. Handak ikam handak tahu urang Hadramaut, handak tahu urang Tarim. Kitab nang hebat-hebatnya komplit inya. Dan gurunya komplit, sanadnya komplit. Cucuk aja lamun mangaramat urangnya. Habib Abdullah Al-Idrus tahu ikam? Nang asal-asal dibari titel Al-Idrus lah. Kan Habib Abdullah ngaran sidin. Tahulah. Ini masjid sidin nah langgar. Nah, di sini rumah. Limbah itu ada tempat sidin baibadat ngarannya khalwat. Tahulah ikam? Dalam tanah. Bisa kalu ikam ke sana semalam? Sumbahyang kalu ikam situ semalam? Tarabang makai pesawat Allah Ta'ala. Hah? Dalam tanah. Dalam tanah. Ada lagi nang lain dalam tanah jua. Basangu rantai besi. Pabilanya koler, pabila kada manangis, dirantai panggulu tangan batis. Rasa-rasa dalam neraka dirantai. Sampai manangis. Katakutanan lawan Tuhan. Pabilanya manangis, ayo rantai, sumbahyang, minta ampun lawan Tuhan. Di dalam tanah. Hah? Mun kita wayah ini, kamar khalwat, anu, ada gelas kacang basanga di dalam kamar khalwat. Ada keropok belinju, ada termos kopi. Itu lain kamar khalwat, tu ngarannya warung. Urang dalam tanah. Ini rumah haja tabasatai lawan kubur takutan. Ada urang baulah kubur dalam rumah, sumbahyang di situ. Tanah ditabuk. Abdullah Al-Idrus nang akbar, nang anak oleh Abu Bakar Sakran, cucu oleh Abdurrahman Saggaf. Kitab Milhatul I'rab, lahu bagi Hariri. Faqad qila innahu auda'a sirra kutubihi fiha. Sesungguhnya ada urang mengatakan nang benar, bahwasanya Hariri auda'a menyembunyikan ia sirra kutubihi, rahasia semunyaan kitab-kitab sidin, fiha di dalam Milhah tadi. Jadi samunyaan rahasia-rahasia Imam Qasim bin Ali, rahasia sidin diandak sidin di dalam kitab Milhatul I'rab. Berapa sudah kitab nang mustinya disiapakan tak ada bisi di rumah. Itu lalu balajar lawan guru, sanadnya nang ada pulang. Walaha syuruhun. Dan baginya si Milhah tadi ada sarahnya. Inya sarah itu matinya pang lah, jangan mamikirakan kitab dengan utak. Harus kita mencari sarahnya supaya jangan salah dan sasat. Cara uwau tah. Mesti kita betakun, napa artinya? Wow. Napa? Dan lah. Nah, ya, ikam kasikapan menjawab. Wow, itu maknanya tahu lah ikam syarahnya. Itu kucing bersuara. Coba si kucing wajib kan, wow, ujarnya. Itu syarah tuh penting. Ini kada unda matannya aja jar. Wuh, pantar sorong janggut inggan batis. Ada nang alim pada sorong lagi, yaitu nang tukang syarahakan. Baca syarahnya nitu, jangan malabihi pada itu. Dihormati ulama-ulama nang bahari itu, dihormati. Nang bisi syarah-syarah dihormati. Ada lagi hasyiah pulang kena. Sesudah syarah hasyiah pulang dihormati. Jangan memaham sorong, apabila memaham sorong, ujub. Nang paling babarkat yaitu syarah nang disusun oleh Tuan Guru Da'si nang mangarang syarah Milhah. Wa kitabil Jazariyah wa syarhiha, dan kitab Jazariyah dan syarahnya. Itu. Nah, ini tambahan nahu jua nih. Ada bisi jua lawan sanadnya apaan, lawan gurunya ada. Wa kitabi Mughnil Labib, dan kitab Mughnil Labib ngalih banar. Guru Saman Mulia di rumah sidin limbah Isya malajari urang kitab Mughnil Labib, kada kawa kacawali sidin mutalaah dulu. Sakadar sidin mutalaah, sakadar itu aja sidin malajari, parnah tarjadi. Sidin banyak tamu, lalu mutalaah cuma dua baris. Malamnya pangajian, ujar sidin berhubung unda mutalaah dua baris saja, jadi malam ini unda membacakan Mughnil Labib dua baris saja, daripada ngalihnya Mughnil Labib ini. Nah, itu. Mughnil Labib nahu jua. An Kutubil A'arif. Itu Mughnil Labib an Kutubil A'arif. Pangarangnya li Syekh Jamaluddin Abdillah bin Yusuf bin Hisham Al-Ansari Al-Hambali. Ini. Jadi kita bisi kitabnya, belajar lawan guru, ada sanadnya sampai kepada Syekh Abdullah bin Yusuf ini. Fa innahu, maka bahwasanya Mughnil Labib, kitabun kamil, adalah kitab nang sempurna. Wa sifrun syamil, kitab nang manyaluruh. Wa bahrun ba'idus sahil, seperti laut nang dalam jauh pinggirnya. Wa kanzun fi babihi fadil, seperti perbendaharaan yang pintunya aja sudah menyugihakan. Wa ilmun muhaqqaqun hasil, dan ilmu nang dibenarkan, nang menghasilkan. Berapa sudah kitab nang musti kita bisi ta, nang nukar terus belajar lawan guru, gurunya ada sesanadnya pulang. Wa min kutubis siyari, kitab sirah perjalanan Nabi. Nah, itu sejarah Rasulullah harus ada bisi. Al-Iktifa ngaran kitabnya. Adalah bisi, ulun hanyar mendangar ya. Al-Iktifa, pangarangnya lil Kala'i, Syekh Muhammad Al-Kala'i. Wasirati, wasiratu minta. Wasiratu Ibni Sayyidin Nas, dan pulang sirah Ibni Sayyidin Nas. Ngarannya ini kitab napa? Tarikh. Fa innahuma bisababit ta'akhur qad ajada fihima. Maka dua kitab Iktifa dan Sirah Ibni Sayyidin Nas ini dengan sebab inya tu terakhir keluarnya, maka ia memperbaiki di dalam dua kitab ini dari kitab nang dahulu-dahulunya. Memang kalu nang tadudi bisa memperbaiki, ikam tahulah. Contoh lah, urang tah babacaan Quran memakai lagu. Nah, nang pertama misalnya Guru Masdar membaca Quran, lagunya misalnya anu Nahawan lawan Husaini dua. Nah, Lalu nang nomor dua kena misalnya Guru Usup pulang, Nahawan, Husaini, Sika. Nah, jadi menang guru apa? Guru Usup, sebab lagunya Guru Usup labih pada guru napa? Masdar, sebab tadudi. Nah, lalu kena nang pahabisan itu dikumpulnya semunyaan bacaan urang nang dahulu nitu, nah, berapa lagu urang dahulu tu, ya kaanam, inya tujuh kena. Jadi inya nang juara satu. Nah, itu nang tahu nitu kan teori masalah lagu. Nya ada lagu, ada lagu apanya anu Nahawan, ada lagu anu Husaini, ada lagu Hijazi, ada lagu anu Makawi, ada lagu anu Syika, ada lagu Ras, ada lagu Sakah, Sakahandak. Nah, ini tambahan. Wa min kutubit tawarikh, dan lagi kitab sejarah-sejarah ulama, yaitu Tarikhul Imam Abi Muhammad Abdillah bin As'ad bin Ali Al-Yafi'i Al-Musamma Mir'atal Janan wa Ibratal Yaqazan. Dan lagi kitab sejarah-sejarah ulama lawan sejarah-sejarah ulama menghadapi keadaan zaman. Itu ikam harus bisi jua nang dikarang oleh, yaitu Syekh Abdullah bin As'ad bin Ali Yafi'i. Ngaran kitabnya Mir'atul Janan wa Ibratal Yaqazan fi ma'rifati hawadithiz zaman wa taqallubi halil insan bi tasrifil malikid dayyan alladzi huwa kulla yaumin huwa fi syan. Bah, kada gampang kitab ni, mendangar gin hanyar. Jakanya ada urang bajual ngini nah, misalnya lah, harganya sajuta. Jaka kawa kita taminjam aja. Daripada apiknya tapulang. Kalu urang Hadramaut Tarim nang ini kan samunyaan ada di rumahnya. Iya nang jadi bakaramat alim-alim barataan nang kita nini napa? Nang ada di rumah acan, lombok, uyah, nitu aja. Iya nang alim matak, alim di kartak. Kitab aja kada cukup. Wa kitabil Khamis fi surati Anfas Nafis, dan pulang kitab ngarannya kitab Khamis. Ham, kada ari ja lah Khamis. Kitab Khamis fi sirati, pada perjalanan Anfas Nafis. Artinya sabagus-bagus nang bagus. Siapa nang mangarang? Lil Imam Abil Hasan Al-Bakri. Wa kitab Tabaqatil Khawas li Syarji, dan pulang kitab Tabaqatil Khawas ini mangumpulakan sejarah-sejarah ulama, manakib-manakib ulama-ulama. Ngarannya Tabaqatil Khawas, nang pangarannya Imam Ahmad Saraji, apa, Sarji. Ada guruku membaca Suraji. Wa min kutubil hadis, nah, kitab hadis harus bisi jua, ada sanadnya. As-Sahihain, Bukhari Muslim, wa Sunan Abi Daud wa Tirmidzi, dan Abi Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibni Majah, Jami'is Shaghir. Sayuti, Sayuti, Imam Sayuti ni nang mangarang. Wa kitab Taisiril Usul ila Ilmil Usul, ini ampat bigi, ampat bigi nih. Taisiril Usul ila Ilmil Usul, Lid Daibai Al-Yamani, pangarangnya Syekh Abdurrahman bin Ali Ad-Daiba. Nang mangarang kitab Diba, urang Bahari Diba. Ya. Ikam tahulah Mulud Diba nitu. Mulai awalnya tah sampai akhirnya Rasulullah datang. Awal mambaca sampai akhir Rasulullah datang. Maninya jar unda kada melihat, ya ikam picak. Tuntung aja ranai. Wa min kutubi ma'rifati huquqin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ikam harus ada bisi kitab supaya ikam tahu kebesaran Nabi, yaitu ngaran kitabnya Syifa. Syifaul Amrad. Nang mangarangnya Qadhi Iyad. Ini Syifa. Wa min kutubi ma'rifati huquqi ahli baiti, dan ikam harus bisi pulang kitab mengenai kebesaran kulawarga Nabi, juriat Nabi, supaya kawa menghormati. Munnya kada bisi kitabnya nini, datang di mana Mi jar, Habib dipadakannya Ami, menyambat aja luput. Yip, yip, jar. Urang Sayyid disambat Ayib. Aib nitu, Aib. Di sayyid kada tahu, di habib kada tahu, di ipah kada tahu, macam apa? Ini Arab banar aja tukang sumbalih kambing. Oh. Apa kitab kada bisi? Dimapa handak mahormati mun kada tahu? Ilmunya kadada. Tahu. Ini sudah darah dagingnya sudah mulia, apalagi min syarafil qurbil asli. Nah, itu syarafil asli, syarafil asli gitu orang. Ada urang jaba nang kada turunan Nabi nih, kamuliaannya tu mandatang, yaitu takwa. Pabilanya takwa, hanyar mulia. Kalu urang nang sayyid, awaknya tu sudah mulia, syarifah awaknya sudah mulia, lalu inya takwa pulang, dua kamuliaannya. Nang zati ada, nang aridi ada, nang asli ada, nang mandatang ada, kaduanya. Ada urang jaba kacawali takwa hanyar mulia, iya nang inna akramakum indallah atqakum. Tapi ujar Nabi, ana atqa. Aku, jar Nabi, ya Allah. Inni la akhsyakum minallah wa atqakum, walakinni ana asumun itu. Jadi kalau Nabi wa atqakum paling takwa, ya kalau, nah, Nabi itu ada bisi air mani turun jadi Fatimah, Fatimah ada benar ya itu. Jadi takwanya itu sudah anu apa, anu mulianya itu sudah zatiyah, lalu takwa pulang. Nah, jadi ngarannya dua, nang zati lawan nang aridi. Ya urang-urang nang disabut ini lah, nang Ali Ba'alawi nih. Kalau pertama nang zatiyah, nang kedua aridi, datang dua-duanya. Iya nang dihirii oleh urang-urang lain. Satiap urang habaib syarifah dihirii urang lain karena urang tu dapat nikmat Tuhan. Satiap urang dapat nikmat Tuhan dihirii oleh iblis. Iblis nitu ada iblis jin, ada iblis manusia. Nah, itu pang. Jadi manusia-manusia nang jadi iblis, aku padasi lagi nah. Iblis nang jadi manusia, manusia nang jadi iblis, supaya anu banyak lomboknya. Iya nang mahirii lawan kulawarga Nabi itu. Nah, kalau iblisnya pang, iya nang mahirii urang alim. Sadang aja kalau dah anunya padasnya. Musti ada bisi kitabnya khususun ala Abi Alawi minhum kitab Al-Iqdun Nabawi, ngaran kitabnya Al-Iqdun Nabawi, mendangar gin hanyar. Musti bisi kitabnya, balajar lawan guru, ada sanadnya sampai ke pengarang. Pengarangnya siapa? Syekh bin Abdullah Al-Aidarus. Ini Habib Syekh bin Abdullah Al-Aidarus. Wa kitab Al-Jauharus Syaffaf pulang. Nah, ini tambahannya lil Khatib Bafadal. Jangan membaca bi Abdullah. Bafadal. Wa kitab Al-Masyra'ur Rawi. Nah, itu. Ngarannya Masyra'ir Rawi dua jilid, artinya dua juz. Masyra'ir Rawi. Ini isinya adalah anu riwayat hidup. Ya, misalnya Habib Abdullah anu bin Abu Bakar Az-Zakran lahir pada tahun anu, kemudian bakawan, inya mintu lahir pada tahun anu, bakawan, lalu mintu ja kawalnya nang penting, kawalnya misalnya urang sugih, ini kita nah, kita ada nih kada kawannya wali, nah mintu, lalu gurunya si anu mintu, kemudian lalu inya anu membaca Quran lawan si anu, membaca hadis lawan si anu, membaca nahu lawan si anu, membaca anu apa anu tasawuf lawan si anu, lalu inya mengambil amalan lawan si anu, nah limbah itu lalu karamatnya anu wafat tanggal sekian atau tahun sekian. Habis nang sikung pulang anaknya adalah Abu Bakar, yaitu di Adan, lahirnya tahun anu, anunya gawiannya nang kaini, nah itu. Dan urangnya kada mau bajalan pakai sandal, musti pakai parmadani, tunggangannya lebih bagus daripada raja, makanannya nyaman pada makanan raja, nah itu pulang perabot rumahnya, anu larang pada git raja, rumahnya bagus pada raja, ini nih pada Nah, coba, coba. Urang makom syukur. Lamun kita nang bungul ini, wali napa jar? Rumah harat pada raja, itu ngarannya hubbud dunya. Sorong nang bungul, sorong nang katulahan. Urang makom, makom napa? Makom syukur. Ada kita ini makom tahan maharit. Nah, coba lantaran ka anu nih kurang wawasan nah, tatapi ada bisi kitab jadi kada tapi tahu, sangkan wali sako barataan taguring di tanah. Tadinya mintu pang. Nah, masra'ir rawi bisyilli wa ghairi dzalik minal kutubil musannafah bidzalik, mislu syarhil ainiyah, ada lagi syarah al-ainiyah lil Habib Ahmad bin Zain al-Habsyi, ini tuh syarah ainiyah. Itu syarah ainiyah sabigi aja ini kira-kira dua jari. Entah di, mesti ada jua gurunya pulang. Wal takun laka ma'rifatun bi qasaida masyhuratin bil khair madhkuratin tadawalaha salaf wal khalaf. Dan handaklah ikam pulang ada bisi kitab qasidah nang sudah masyhur, mengandung kebaikan, nang dipakai oleh urang-urang nang bahari dan urang nang wayah ini. Itu di antaranya qasidah Hamziyah, artinya nang Hamzah pahabisan, yaitu pekarangan Imam Busiri nang mengarang Burdah. Nah, itu. Wal Burdah ada tabuat. Dan kitab Burdah, nah, saban malam Jumat dibacalah, lahu bagi Imam Busiri. Itu harusnya ada bisi jua kita. Bisi banar aja, hanyar membaca. Mun kada bisi, mapa membaca? Ini kada menyambat-nyambat aja salah. Napa garang dibaca urang malam Jumat itu jar? Baca Burdah. Limbah baca Burdah itu bapa pulang urang jar? Badikir. Oh, badikir. Mana apa pinanya urang mengamalkan Burdah lawan badikir itu, napa pinanya jar? Bamaujijat lah jar. Dimapa? Menyambat aja luput. Urang bahari Burdah tu hafal. Nah, itu Suratul Kahfi hafal, Yasin, Tabarak hafal urang bahari. Babinian apalagi lakian. Wayah ini, ya Allah, sudah karasukan mana sudah? Karasukan dendam nyepelit. Karasukan anu, napa sebutingnya? Napa ngarannya teh? Nang kawalnya Nyai Pilit teh. Nyai Palit nih. Siapa ada pangarannya? Nang rajin batungkat tu nah. Siapa ngarannya? Nang batungkat nah tu nah, bini-bini batungkat. Manu tarabang. Ingat jua ngarannya nah. Bubuhan ilmu hitam jua tah. Ada malam ini malih. Burdah, nah itu bisi. Wa syarhahuma li Syekh Ibnu Hajar wal Mahalli. Nah, ada Burdah ni syarahnya bisi jua pulang. Karangan Imam Ibnu Hajar wan Imam Mahalli, syarah Burdah. Wal qasidah allati matla'uha, dan qasidah nang artinya karangan Imam Busiri jua, nang pamulaannya, ila mata anta bil ladzati masygulu. Hai urang-urang nang tasimpang parasaan nyamannya kapada makhluk. Pabila ikam batahan daripada parasaan itu. Ini kisahnya ka urang tasumbahyang, marasa ladzat. Ladzat itu dengan sumbahyangnya, bukan ladzat dengan Tuhan. Hai urang nang ladzat dengan makhluk, dengan makhluk ladzatnya dengan makhluk aja. Urang nang paibadat bisa senangnya itu, imungnya dengan ibadah. Hai urang nang imung dengan makhluk-makhluk aja, pabila manaikakan lagi imung kaya Tuhannya. Ila mata anta bil ladzati masygulu. Imam Busiri aidan, arada biha banat su'ada. Wa artinya arada ja kita sidin itu napa, ujar kita menyamai dengan dia akan banat su'ada. Itu, banat su'ada tu qasidah jua. Wal Munfarijah al masyhura, dan ikam harus bisi pulang kitab Munfarijah. Ini Munfarijah tawassul. Apabila dibaca, insya Allah selamat dari segala bala bencana. Ada mempariza Ghazali, Imam Ghazali. Ada mempariza Imam Subki. Harus bisi kita, harus belajar lawan guru, ada sanadnya sampai ke Subki atau sampai ke Ghazali. Wa khususan usul jadbi, apalagi mempariza dibaca urang banyak apabila musim kemarau landang. Wanqita'il matar, kada turun hujan. Fa innaha azimatut ta'sir fi husulil faraj ajilan. Bahwa mempariza itu sangat besar bekasnya untuk menghilangakan akan segala kasusahan tadi. Wa kadzalik al-qasidah al-musammatu bi Ummil Faraj li Syekh Muhammad Basal'ah Az-Zaghabi. Dan lagi ikam harus bisi kitab qasidah yang diberi nama Ummul Faraj, karangan Muhammad Basal'ah Az-Zaghabi, allati matnuha, pamulaannya, saharat wa hajat bil madami'i muqlati. Fa innahu qad istaghatha fiha bi jami'i anbiya'illahil kiram wal malaikati alaihimussalam wal awliya wal ulama wal a'lam wa asma'illahi wa kutubihil idham. Maka di dalam kitab qasidah anu Ummul Faraj tadi itu, di situ komplit istighosah, mamakai segala nabi-nabi, malaikat samunyaannya, wali-wali samunyaan, ulama samunyaan, asma-asmaullah, kitab-kitab Tuhan, itu harus bisi jua. Ngarannya Ummul Faraj. Wastighfari Abi Madyan, ikam harus bisi istighfar nang dikarang Abi Madyan. Ini harian nih, seperti istighfar Hasan Basri. Istighfar Abi Madyan. Wa aqidatil Imamil Yafi'i, dan kitab akidah Imam Yafi'i. Wa diwan Syekh Abi Bakar bin Abdullah Adani, dan kasidah yang dikarang oleh Abu Bakar Al-Adani nang jaku tadi, nang bajalan di apa tadi, di Parmadani, nang anu tunggangan sidin harat pada napa, koreta napa, raja, makanannya, pakaiannya, bininya, rumahnya, perabot rumahnya, bah, bilang kalah raja tu pang, semunyaannya raja kalah. Urang makam syukur. Nah, ini ada bisi diwan sidin, artinya napa? Anu kasidah tu nah, diwan. Di antaranya kasidah sidin, bi bismillahi maulana ibtadaina wa nahmaduhu. Itu ya tadi antaranya. Di diwan situ adanya. Jadi itu saban malam Jumat dibacalah. Saban malam Jumat dibaca bismillah tadi. Biar apa ngarannya, basikap membaca sedikit, misalnya kalau pina kauyuhan. Nah, insya Allah itu luar biasa manfaatnya itu. Itu nang apa, karangan Abu Bakar Al-Aidarus ini, bismillahi maulana ibtadaina itu. Wa diwanil Faqih Umar bin Farid, itu dua jari tanggalnya. Itu kasidah anu Al-Faqih Umar bin Farid. Wasudi, ada diwan Sudi, ini kira-kira dua jari jua. Fahaula ahlu zauq wa syauq, mereka itu urang nang ahli zauq dan syauq, ahli ilmu batin. Wa kalamuhum yakhruju min samimi qulubihim. Anu, nang ditulis mereka itu keluar dari hati. Ya, wa ma kharaja minal qalbi sadafal qalba. Pabila nang dari hati, masuk ke dalam hati jua. Nah, pabila nang dari hati, musti masuk ke hati. Jadi tiap-tiap kata-kata lidah nang dari hati, pasti masuk ke hati urang nang mendangar. Lamunnya kada masuk, berarti salahnya lawan nang bapandir ini. Nang jadi kada masuk itu. Kullu kalamin baraza wa ala kiswatil qalbi alladzi yabruzu minhu. Nah, itu. Anu, tiap-tiap kata-kata lidah nang keluar bapakaian hati. Pabila bagus, niscaya masuk ke hati urang. Pabila kada bagus pakaiannya, niscaya kada bagus jua, kada diterima urang. Jadi tiap-tiap kata-kata abah, pabilanya bujur-bujur dari hati abah, niscaya anak tadi mau maasi, mau menurut. Bilanya kada menurut, kesalahan dari hati si abah. Menurutnya kaya ini. Tafsiruhu kullu kalamin kama huwa. Wa yakun laka fi akhdhi hadhil ulum wa suluki sabiliha syaikhun muhaqqiqun arifun mutadalli'un dzu fahmin wa ilmin wa hikamin wa adabin. Dan aku memasani terakhir lawan ikam. Handaklah ikam menuntut ilmu nang di atas tadi, jangan sambarangan. Harus mencari seorang guru nang ahli hakikat, satu. Dua, arif, urangnya arif billah. Tiga, mutadalli'un, urangnya ilmunya dalam. Empat, dzu fahmin, urangnya cepat paham. Lima, wa ilmin, urangnya komplit ilmunya. Tujuh, wa hikamin, urangnya ahli hikmah. Pulang, wa adabin, urangnya ahli akhlak. Wa hasabin, urangnya mempunyai keturunan mulia. Nah, kemudian nomor berapa kata lagi nah? Wa nurin, urangnya pulang penyenangan hati.